Na so adong ma ingkon mate, na so adong ma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na so adong ma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangoli ingkon mate asa tung denggan muse. Na Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do aek dohot hangoluan, na mangolu porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala porsea na so tupa mate ibana, saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di ginjang, dilala hami do, jolom do hami ro manapusan. Ai Ho do na huboto hami palas roha, jala parorot roha na sumurung. Diboto Ho do arsaknami, diida Ho do arsak dohot ilunami, paberengbereng bahen dongannami on, i ma sintua Awal Alfaet Sitinjak. Dilala hami jorbut dohot hansit ni hamatean na mangonggop hami ala ni dosanami. Sondanghon ma asi ni roham tu bagasan rohanami. Patorang hatami tu hami, asa tangkas huboto hami jala hutiop hami hatam bagabagami. Pangolu ma rohanami marhite Tondim, asa marpanghirimon hami di arsak ni rohanami on, asa manongtong haporseaonnami marsitiopan tu Ho, sipangolu hami. Amen. Marende ma hita. Nomor 805. Nunga laho denggan Debata, Debata na dao. Nunga Songon riwayat hidup ni amanta sintua di Sungai Ligung on. Asa hujahahon, tubu ma damang on tanggal 13 Oktober di taon 1983. Masuk ma damang on Relling, amang on masuk taon 2024. Ditabalhon tanggal 1 September taon 2025. Monding ma damang on tanggal 18 bulan 4 taon 2026. Marumur ma damang on, amanta on, saonari 43 taon. I ma songon riwayat hidup ni amanta on selama sintua di Sungai Ligung on. Mandok hata ma sian amang Bestur na ro sian Resort Tanjung Redong. Parjolo ma hita mandok mauliate godang tu Amanta Debata pardenggan basa i, ala dilehon do tu hita hahipason, boi dilehon dope tu hita tingki di na mandalani di pargulmiton di parngoluonta. nang pe hita di bagasan parungkilon. Jadi sian hami atas nama parhalado resort mandok tu hamu bona hasuhuton manang na tininggalhon ni amang sintua on, turut berdukacita sian hami parhalado resort tu hamu bona hasuhuton. Jadi sian hami parhalado resort mandok tu hamu, ianggo hamatean sisongon on ndang pola sihabiaran on, didok apostel Paulus. Jadi asa ingot hamu i hamu bona hasuhuton, nang pe hita di bagasan parungkilon, didok apostel Paulus do tongtong, jugulhon hamu martangiang. Nasa na ponjot di bagas rohamuna, tongtong ma tu Debata pasahathon hamu, pasahat hamu, ai Ibana do na boi mangalehon hatiuron dohot hasabangon. Jala hami pe dongan parhalado ni amang, damang amanta on, tongtong do hami marhabot ni roha. Hami parhalado resort manang hami sudena parhalado resort se-Tanjung Ledong HKBP 62 halak ma hami. Sonari nga borhat be amang on, Tuhanta ma na mandongani nasida, jala hami pe mandok atas nama parhalado resort, selamat jalan ma di amang sintua Awal Sitinjak. Jadi inang, di na marduka, dohot hami turut berdukacita, dison huboan hami do tumpak liat sian hami parhalado resort. Molo pe tung inang, suang songon i keluarga, godang manang otik na boi pasahat hami, ba pangke hamu ma tu angka na denggan. Jadi songon i ma jo hata sian hami parhalado resort, huhut mandok mauliate, botima. Hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, tarlumobi ma na tininggalhon ni amanami on di angka keluarga, sai tongtong ma di bagasan hahipason, sai taboan ma di tangiangta amanta on, sintuanta on, asa gabe disiamun ni Tuhanta ibana. Jadi i do tutu lae, hamu donganku, dongannami sintua di huria on. Dung mulai sintua laengku, godang do jasam tu huria on. Jadi lae, dumungkian do rohangku. Holan i paingot-ingotonku ma annon di jasam on lae, olo marasa tumatangis ahu lae di parborhatmon. Jadi songon hata terakhir sian donganmu sintua laengku. Sai anggiat ma lae dapotan parjambar ho di jolo ni Tuhan i. Sai tongtong ma dongani hami donganmu sintua di Sungai Ligung on. Tolu nama hami lae tinggalhon ho. Opat ho hian do lae. Alai bahenon i. Nga ialap Tuhan i ho lae, nga sonang be ngolum. Holan dibahen lae do songon jasa ni lae tu huria on. Hape pintor laho. Hape na godang nai dope laho sihatahatta waktu di hasehatonmu lae, laho palengkon tu gerejanta on. Ise nama donganku lae, masisungkunan. Ise ma na donganku laho mangkatai. Jadi dok situtu do rohangku lae di parborhatmon. Sai mangaramoti sahalami tu hami donganmu sintua di Sungai Ligung on. Sai unang roro tu parnipiannami asa unang targanggu hami di mangulahon di porlak ni Tuhanta on. Sai mangaramoti ma sahalami tu hami. Ai ndang na hami laengku na biasa. Ho do amang sintuanami na pintor laho. Bahenon, pos ma roha di Tuhan i. Sai dijalo Tuhan ma ho di tangan siamunna. Ba songon i ma jo hata sian ahu donganmu sian sintua di Sungai Ligung on. Mauliate. Jametan ni amang na terakhir hubege di partangiangan hita. Jangan selalu mengharapkan kata-kata pujian dari manusia, karena itu akan menjadi pisau yang tajam bagi kita. Hupeak be amang i. Jala sai hami dope amang tertegun ahu di sada jamita. I do tutu. Terkadang kita selalu mengejar puji-pujian dari orang. Ndang hea amang tertegun ahu mambege jamita. Alai anggo jamita ni amang i sahat di sadari on hupeop di rohangku, i do tutu. Terlalu fokus di manusia, lupa akan Tuhan. Jadi di ho amang, on ma penghormatan terakhir nami di ho amang. Selamat jalan ma di ho, sipartangiang ma ho di hami. Songon angan-anganmu dohot cita-citamu di ngolum ingkon maju HKBP Sungai Nibung on, sipartangiang ma ho amang da. Selamat jalan ma di ho, i ma sian hami. Ba ditambai donganku ma muse. Atik boha adong dope sian ama. I ma tutu, ahu dison jongjong do sian atas ina Kamis, ala dongan nami do inanta on marari Kamis. Mauliate ma di Tuhanta i, mauliate ma nang di hita sude na pungu on, mauliate ma nang di sude keluarga na kemanangan. Ndang holan hamu na sangat ngeri pangkilalaan parmonding ni ama ni mula on. Hami pe tung marasa kehilangan do hami. So sintua pe non amang on. Tung na godang do jasana singoton di huria, sangat mendukung torus. Apalagi madung sintua imana. Banyak kenangan yang kita ingat di huria ini. Memang sering berkorban. Alani mauliate do nidok tu Tuhanta i, alai ndang sai dilehon dope imana dipangke Tuhanta i naung pangula. Ima diporlak ni Tuhanta i. Alai tor dido Tuhanta i imana tu lambungna. Siori bilangan ma on hape ama ni mula on di angka pangula ni huria. Alai ima jo haru tingkina pangaturi Tuhan. Lan ninna ditahi jolma, Debata do anggo na patontuhon. Alani i, ama ni mula, sidohononku tu ho anggi, unang mandele ho da. Marminggu hian ari Minggu molo dung sehat ho da. Gomos ma ho martangiang tu Tuhan i. Ganjang nai ari sidalananmu da ba na laho manogunogu angka ianakkonmi holan patureturehon. Jadi asa boi ho margogo di ngolum on, ingkon marpos ni roha do tu Tuhanta i da. Alana hudok ma tu ho anggi, dunia on, molo tabereng dunia on sangat asing do, sangat aneh. Ingkon na hudok songon i, ho inang poso dope. Kecantikan lumayan, uang banyak. Jadi na godang dope siadapanmu annon, marraga-raga, martubi-tubi anggo angka di portibi on, alai asa boi ho mangalewati i, boi ho patureture gellengmi, ingkon na marsigantung tu Tuhanta do ho da. Molo Tuhan i do donganmu, ari dohot borngin, semua itu bisa kau lewati. I do gomos hubaen hita da, inang da, unang mandele ho. Unang golom riaria porseanmu anggi da. Ingkon gomos sian ma ho martangiang tu Tuhan i. Marsigantung tu Tuhanta i ma ho anggi, asa margogo ho di ngolum on da. Asa boi sude ture angka ianakhon patureturemu da. Jadi songon i ma da ama ni mula, kenangan ma di hami da ba sude di huriam on na tininggalonmu, sude angka burjumi na siadengan na on. Asi ma roha ni Tuhan da, dibaen ma ho di tangan siamunna. Holan i nama na boi huhatahon hami tu ho da ama ni mula. Songon i ma jo, mauliate ma. haposan ni roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamuna keluarga na di bagasan hamu di roha, nang hita luan, hata ni Debata na gabe ujaan di hita di na paborhathon damang on, tinggal pasahat hita ni, rintang do sian 1 Musa 2 ayat 2b. 1 Musa 2 ayat 2b. Hujaha ma i tonga-tonganta. Maradian ma ibana di ari papituhon i sian nasa ulaonna na binahenna i. Maradian do ibana di ari papituhon i sian nasa ulaonna na binahenna i. I ma sana. Di hamuna saluhutna, tongon na di ari Sabtu i, sidung ma ulaon ni amanta on, i ma amanta Sintua Awal Alfaid Sijabat. I do ari Sabat. I do ari perbedaan, na pinarbadian. Jala disi ma ibana paujungkon ngoluna, paujungkon ulaonna. Di ari Sabtu i do kan. Jadi las ma rohamuna. Nunga marujung sude ngoluna, ulaonna pe nunga. Saleleng portibi on ibana nunga marujung bera. Angka na di ibana, angka na taonna nunga sahat bera. Simpul ma na ari Sabtu i. Hira-hira siang pagi. Hira-hira manogot. Nunga simpul i ulaonna i. Nunga singkop bena. Jala i do di hamuna inanami Talu Lowi, inanami son. Na pemula boru. Jadi inang, adong ma sian dirina, isuan ma bunga di jolo ni jabuna. Tung mansai uli do partudu bunga on. Ai do kan? Ala uli do partudu bunga on, manggelek ma bunga on, tong uli. Jadi ro ma inanta on, dibuat ma, diputikkon ma bunga on. Dia ma tu pas, ima di ruang tamu. Asa diida angka jolma na uli, bagak do bunga on ninna kan. Jadi ima i. Jadi songon i do inang, bona parjolo i ianakhonmon, nunga marbona ibana. Mangelek ibana. Nuaeng dibahen jolo Debata ibana. Dibahen jolo Debata ala mangula ibana, mangelek ibana, uli di Debata. Juga diputikkon Debata ma asa bongot ibana tu bagasna. Jadi dibahen Debata ma ibana, laho paulihon bagas Debata. Jadi laho di portibi on. Na paulihon bagas jolo Debata, alai di surga sorangan i pe, asa uli. Disi ma diputikkon Debata ibana sian ngolunta, parjolo ibana keluarga, sian tonga-tonganta. Ndang holan hamu na margoar. Hami pardalan resort, margoar tong. Dongan nami pardalan na burju. Mulak ulaon. Sian ro pe, sian HKBP, sian di on, margoar sian na burju. Pardalan na burju. Jadi ndang holan hamu. Alai sada tong merasa kehilangan do. Disi ma di hamu angka dongan nami, ala talashon do, ala lomo roha ni Debata, uli di Debata ibana. Partubuna pe mangelek ibana, parjolo ibana sian hita, diputikkon Debata ibana, sian tonga-tongamuna, sian dalan inang. Tarlumobi di inang, inang mula boru sada, inang ompu mula da, molo dibuat Debata ibana sian tonga-tongamuna, ndang pola songon rohamuna. Ai na lomo roha ni Debata ma di ibana da. Asa muli. Dibaen jolo ke angka jolma na sahat tu ginjang i, beh, uli di ibana bah. On ma na jolo paralalu ni Sinibung. Ai do kan? Bangga ma inang, bangga ma inang da. Las ma roham. Ala amanta ni ianakhonmu, amanta ni borum. Boi dibahen jolo Debata. Songon i do inang pangula da, boru, las ma roham inang da. Martangiang ma ho asa tong sude pomparanmu on mangula, mangelek, marhite angka pangkataion pe nang prestasi pe nang songon na angka ianakhonmu, na angka pomparanmu da, asa tong daion pasupasu di basa ni Debata, marhite angka ngolungolu ni angka ianakhonmu pe nang na songon angka pomparanmu, na songon inang nami son, inang mula. Jadi margogo ma inang. 12 ianakhon ni sibotoku. Tibu do ditinggalhon amang i. Alai simpul do 12 i, sarjana do sude. Margogo do ibana. Nang pe ulaonna mangula do marpinahan. Alai boi do dipaboa sude angka na sampulu halak, sarjana sude. Jadi pola ho inang, martangiang tu Tuhan i, Tuhan pasu-pasu pargogo ahu. Asa boi paboa sude angka anakhon. Asa dapot angka cita-cita. Jala molo kan amang on marhite angka anakhonmu, marhite angka borum da, angka pasu-pasuna di angka basana, asa dapot di rohana. Jelas ma roham, marhaposan ho tu Debata, martangiang ho di pargogo Debata. Ditambai angka Debata, Debata ma pasu-pasu di angka basa. Marhite pangulaonmu pe nangkin, marhite angka parade ngolum, asa tarapul roham, singkat di ampun ni roha. Naung dipasahat Debata di basa na dong, tarapul ma roham, marhite angka pasu-pasu di angka basa, nang angka gabe na niula di joloan ni ari on di keluargamuna pe nangkin, nang di saluhutna angka pomparanmu. Nang sai contoh na mangolu ma on di ngolu ni amanta on di hita, uju di ngoluna, burju do amanta on. Mangerbang ibana marhite pangulaonna, marhite pangkataionna na lambok. I ma gabe tulan di hita, i ma jamita na mangolu. Na ingkon tangkas adopanta be, na tangkas taida be. Asa adong singoton di tonga-tonga ni ngolu ni angka na tadingkon muse di joloan ni ari on. Jadi na paduahon, molo marcarita tu damang on, haporseai ma, jumpa do hita muse di ari na dipasahat Debata, molo ture denggan haporseaonta pe nangkin, pasahatonta tu Debata. Jumpa do hita muse. Jumpa do hita muse doa amang na taoloi on di surga sonang i. Alai do tabor amang on laho mandapothon inganan hasonangan salelengna. I ma surga sonang, nang pe tabor di bagasan tingki parsaktian i, i ma tu hudian. Antong di bagasan tangiang ma inanami son, pangula, boru do inanami pangula, na mula, asa tong dipasu-pasu basa Debata tu joloan ni ari on nang saluhutna angka anakhonmu pe nangkin, nang saluhutna angka borumuna pe nangkin, nang saluhutna angka na taoloi pe nangkin, dipasu-pasu Debata singkat ni saluhutna ampun ni roha, naung songon i tonga-tonga ni ganup angka keluarganta be, ganup di angka hurianta pe nangkin, tarlumobi di parhalado dison, porsea ma hamuna tuturan Debata do laho pature-ture huria on. Nang pe jolma na burju do amanta sintua on, na malean rohana, pikiranna. Alai tong do pature Debata angka dosa burju nang tu joloan ni ari on, singkat ni amang na parjolo monding on. Pature Debata do tu hamuna na marganda angka ruas di huria, na burju, na denggan roha, na marpanarion di tonga-tonga ni huria on laho pature-ture huriana, asa lam mangerbang hata Debata di tonga-tonga ni parngoluonta. Hami martangiang ma hita. Jahowa Debatanami, diboto Ho do Tuhan na di bagasan ampun ni rohami. Lungun ni roha na so tarangkup hami be Tuhan. Ala ni ampun ni rohanami di parsirangan pardaingon dohot amanami na huholongi hami on, Ompu Mula boru. Sai pargogoi Tuhan inanami on. Patiur haporseaonna, unang ilu Tuhan. Nang pe parjolo ianakhon nasida, manjoloani inanami on, alai lomo roham. Sai tiur ma haporseaonna, sai marolopolop ma inanami on laho paborhathon ianakhonna on tu inganan parsatongkinan i, laho manopot inganan na salelengna. Asi ma roham nang inanami Inang Mula. Sai Ho ma Tuhan na pature rohana, pikiranna, asa marsikat tu Ho, marhaposan tu Ho Tuhan. Unang ganggu roha nasida. Unang loas ibana bobonosan di panarion ni angka ianakhonna Tuhan. Alai sai pos rohana, lehononmu do angka pasupasu di angka basam di ngoluna, di rumah tanggana, di pangulaonna pe nangkin, singkat ni ampun ni roha na sogot di tongatonga ni ngoluna di bagasan sadari on, asa tauli pasupasu, asa tauli apulapul nang inanami marhite angka pasupasu di angka basam na sahat di ngoluna nasida Tuhan. Asi ma roham pasupasu nang ianakhon nang boru nasida, asa lehononmu habisuhon hapistaran sian Ho i, asa boi nasida mardenggan roha. Lehon ma habisuhon hapistaran, lehon ma parbinotoan, asa gabe anak dohot boru sasi roha Tuhan di jolo ni inanami on di masyarakat. Tarlumobi di adopanmu na badia, asi ma roham. Nang hami saluhutna Tuhan na pungu di tongatonga ni huriam, sai Ho ma tong na manungguli hami, asa tong ture pangalahonami, ture haporseaonnami Tuhan marsigantung tu Ho. Ho do haporseaonnami Tuhan, Ho do pangalahonami. Asi ma roham, baen ma ngolu ni amanami di ngoluna gabe jamita na mangolu di hami, di halombuonna mangkatai, di panarionna nang di ulaon di tongatonga ni huriam, gabe i ma jamita na mangolu di tongatonga ni ruas huriam an, tu tu angka na mangido denggan i. Asi ma roham na hupataru hami bangke ni damang on. Di angka satongkin i, paboa roha nami Tuhan, Ho do mandongani hami. Jala Ho do patiur saluhutna angka, mangalehon angka na denggan na tiur. Asa tong boi mardalan ulaon partuat ni amanami on di bagasan las ni roha na sian Ho i. Horas dosa pangalaosion nami Tuhan uju uli ni amanami on. Asa tama mangido manjangkon pasu-pasu marhite goar Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di salelengna. Amen. Sonang modom ho na martua i. Sonang modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon. Na niulamu di hajolmaon. Jala mangihut tu surgo. Ale sintua Awal Alfaet Sijak. Sian tano parmula ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na padomu ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so suda. I ma mangaramoti horbo ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhite Tuhan, marhite Tuhan olat ni on, ninna, olo ninna Tondi i. Asa mardia nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihut nasida do angka niula nasida. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debatanami, nampunami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma i las ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat hamu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajarnami. Sai lehon Tondimi ma dogudogu hami, asa diramoti hami. Molo bulus hami ruar linggoman ni hamatean i, asi ma roham. Sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Ulahon hami ma tingki mandabu tano di keluarga. On ma parsiranganku da ito, ahu ale ama nimula sian omakmu da ito. Nga ito dos ho be ahu da among. Pasahat tadingku tu bapa. Nga ito dos hamu be ahu. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on siamunari. Sesa ma dosanami songon na sesa nami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamuna saluhutna. Amen. Santabi ma tu panitia suhut mandok hata. Mauliate ma di hamu parhaladonami, suang songon i saluhutna horong ni angka hulahulanami nang angka dongan sahutanami, angka na marholong ni roha di hami. I ma na pasingkophon tataruhon tu parbandaan. Tu inganan, mauliate ma di hamu pandita dohot parhobas sian tongatonga ni hurianta i na pasingkophon mulai sian na sogot sian ulaonta sahat pasingkophon tu parbandaan on. Ditamba Debata ma bisuk di hamuna saluhutna di na padimundimun pardalanan ni hurianta i. Suang songon i ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hamu situan na torop na rap mangudurhon hita tu parbandaan on. Horas jala gabe, mauliate, boti ma.